Изӕры хуыздӕр арфӕтимӕ ӕмбӕлӕм йӕ рӕстӕгыл. Студийы Борыхъуаты Зауыр ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, ӕвӕццӕгӕн, куыстӕй чи рбацыд, уыдон махмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты айзӕр, мӕнӕ баулӕфӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын сӕ изӕр барӕсугъд кӕнӕм. Раст зӕгъыс, Зауыр, цӕгдӕр мӕ уал уыд фыццаг, зӕгъӕм уый, ӕмӕ хорз уаид, ныртӕккӕ демӕ куы аныхас кӕниккам уал нӕ хъусынгӕнинӕгты тыххӕй, фӕлӕ уал дын ӕз зӕгъдзынӕн иу хъуыддаг, Зауыр. Ды фылдӕр бадын ӕви мӕнӕ фынӕй кӕнын уарзыс, ома дӕ фӕллад уадзын? Аида, ӕз фылдӕр уарзын змӕлын, зӕгъӕм, тезгъо кӕнын, фылдӕр та уарзын футболӕй хъазын. Мӕнӕ мын куы бантысы, уӕд нӕ сыхӕгты лӕппутимӕ, мӕнӕ кӕм цӕрын, уыдонимӕ дӕр хаттӕй-хатт ахъазын. Уӕдӕ Заурер, мӕнӕ Лондоны колледжы та ахуыргӕндтӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй дзӕгъӕлбадт кӕныны бӕсты хуыздӕр у афынӕй кӕнын. Бирӕтӕ та уарзынц ӕхсӕв ӕнафонмӕ бадын. Уый ӕнӕхуыссӕг адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн хӕссы стыр зиан. Ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕм сӕ куыстыл боны фылдӕр хай хардз кӕнынц, уый алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ цӕмӕй тынг ма фӕллайӕм, уый тыххӕй адӕймаджы ӕхсӕвы хъӕуы хорз бафынӕй кӕнын, ӕппынкъаддӕр аст сахаты. Гъемӕ уӕд, Зауыр, дӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн, стӕй дӕ алфӕмблай цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ сӕм уӕнгмардӕй нӕ кӕсдзынӕ. Зауыр, уӕдӕ нӕ иннӕ хъусынгӕнинӕгтӕм куы рахизиккам, уӕд цыма хорз уаид. Уый та уӕдӕ Аида ахӕм. Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн сарӕзтой экскурси нӕ республикӕйы бӕхты театр Нартӕмӕ. Ӕмӕ сын фехъусын кодтой ӕмӕ сын равдыстой, артисттӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц, репетицитӕ куыд кӕнынц ӕмӕ сӕхи концерттӕм куыд цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уӕдӕ, Зауыр, ацы хорз хабар арӕзт ӕрцыд мӕнӕ билет в будущее фӕлгӕты ахӕм хабар проекты фӕлгӕты. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, Зауыр, уый дӕр зӕгъын хъӕуы сывӕллӕттӕн дӕр, стӕй мӕнӕ ахӕм хорз хабар чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн дӕр. Ныртӕккӕ ма дын цы хъусынгӕнинаг бацӕттӕ кодтон, уый дӕр баст у скъоладзаутимӕ. Раст цыма уыциу ахуырдзауты кой кӕнӕм, афтӕ мӕм кӕсы, Зауыр. Движение первых, зӕгъгӕ, ӕмӕ организаци Ирон фӕсивӕд интеллектуалон хъазты финал ацыдис ӕрӕджы нӕ республикӕйы скъоладзауты хсӕн. Дарддӕр ацы хъуыддаг апарахат уыдзӕн нӕ республикӕйы профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты. Ацы хабӕрттӕ Зауыр иууылдӕр конд сты сӕрмагондӕй сывӕллӕтты раст хъомыладӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ран ӕрцыдис нӕ уазджыты бацамоныны рад дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдоны кой дӕр скӕндзыстӕм. Ӕз разы дӕн, уӕдӕ. Раст зӕгъыс. Уӕддӕр дарддӕр дӕр та нӕ хъусынгӕнинӕгтӕ размӕ цӕуынц, размӕ тындзынц, ӕмӕ зӕгъӕм иннӕты тыххӕй дӕр. Ӕрӕджы бакастӕн цымыдисаг хъуыддаг. Бинонты бирӕвӕрсыг лӕггӕдты центры адӕмӕн сӕ бон уыдзӕн райсын куыд социалон, афтӕ психологон ӕххуыс дӕр. Уымӕй уӕлдай ма дзы райдайдзӕн кусын сылгоймӕгты клуб дӕр. Аида, сылгоймӕгты клубы тыххӕй ма мын бӕлвырддӕр радзур. Уыды Зауыр. Фӕлӕ гьер ӕз тӕккӕ дзурын куы райдайон, уӕд дын бӕлвырд хабӕрттӕ иуылдӕр нӕ радзурдзынӕн. Фӕлӕ хорз уаид ныртӕккӕ дзы мӕнӕ фӕлтау нӕ уазӕджы куы афӕрсиккам, уый тыххӕй. Абон махмӕ ӕрбацыдис нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады пресс-секретарь Дыгъуызты Роксана. Дӕ изӕр хорз, Роксана. Роксана, дӕ изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Роксана, уӕдӕ ма нын зӕгъ, цӕмӕ гӕсгӕ бахъуыд нӕ республикӕйы ахӕм байгом кӕн ахӕм центр? Нӕ республикӕйы ахӕм центр байгом кодтам уый тыххӕй, цӕмӕй социалон хуызты фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм, социалон лӕггад фӕуӕрӕхдӕр кӕнӕм. Нӕ министрад, фӕллоймӕ социалон рӕзты министрад нымад ӕрцыдис уӕлахиздзауыл ахӕм конкурсыл ӕппӕт Уӕрӕсейы субъектты хсӕн. Уыцы конкурс расидт царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы сывӕллӕтты ххуыс кӕныны фонд. Ӕмӕ нӕ министрад рамбылдта уыцы конкурсмӕ, скӕндзыстӕм бинонты бирӕвӕрсыг центр. О. Бахатыр ӕмӕ бинонты бирӕвӕрсыг центр та цӕмӕ хуыйны? Уымӕн ӕмӕ арӕзт ӕрцыдис ӕрмӕст мӕнӕ бинонтӕн, сывӕллӕттӕ кӕмӕн ис, ахӕм бинонтӕн, сӕ бон уырдӕм бацӕуын ӕрыгон бинонтӕ, мӕнӕ ӕфсӕддон спецоперацийы чи архайы, уыцы бинонтӕ, ахӕм бинонтӕ, мӕнӕ царды зын уавӕрты чи бахауд, социалон тасы нымад бинонтӕ чи сты, ахӕмтӕ дӕр, социалон тӕссаг бинонтӕ ома. Ӕмӕ се ппӕт проблемӕтӕ, се ппӕт фӕрстытӕ уыдон уым ӕрцӕудзысты лыггонд. Уый у хорз уымӕй, ӕмӕ социалон лӕггӕдтӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕдзурынц, в одно окошко, зӕгъгӕ, нӕ, уыцы иу рудзынгмӕ баххӕссӕн ис, ӕмӕ ӕппӕт фӕрстытӕ дӕр, цыдӕриддӕр бинонтӕм ис, уыцы фӕрстытӕ уым нӕ специалисттӕ равзардзысты, алкӕй. Фарстмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты ӕмӕ сын баххуыс кӕндзысты. Мӕнӕ мӕ фарст мын фӕраздӕр кодта, уый зӕгъы, мӕ хъавдӕ мӕнӕ окно зӕгъгӕ кӕй схуыдтай рудзынг. Фӕлӕ гъер цӕмӕй нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр ӕмбарой, уый сын Зауыр зӕгъын хъӕуы уыд. Ома мӕнӕ хуымӕтӕг бирӕвӕрсыг центр нӕу, нӕхӕдӕг кӕй зонӕм, ӕмӕ мӕнӕ дуне адӕм рады кӕм фӕлӕууынц, уый кой нӕ кӕнӕм, фӕлӕ мӕнӕ ӕцӕгдӕр бинонтимӕ баст. О, ӕмӕ йӕм гъер мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй бинонтӕй цӕуыл райдайдзысты, нӕ? Ӕмӕ ныртӕккӕ цы хабар ис, ома мӕнӕ афтӕ рады лӕууынц 30, афтӕ дӕр ма вӕййы 40 адӕймагӕй фылдӕр, о, мӕнӕ мӕхӕдӕг дӕр афтӕ рауайы, мӕнӕ мӕ бирӕ фенхъӕлмӕ кӕсын. Мӕ ныр ам уыцы хабар афтӕ нал уыдзӕн? Ну, фыццаг уый у республикӕйы, ӕппӕт республикӕйы бинонтӕ сӕ бон уыдзӕнис уырдӕм бацӕуын. Уым уыдзысты, нӕ специалисттӕ уым бацыдысты, уыдзӕнис дзы приемные, стӕй ма дзы уыдзӕнис онлайн приемные кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ӕмӕ Ерын очередты тыххӕй мӕ бон ницы у зӕгъын. Нырма нӕ байгом ис, нырма дзы уым къултӕ цалцӕг кӕнынц, мӕнӕ азы кӕронмӕ хъуамӕ байгом кӕнӕм, нырма дзы кӕнӕм ремонт ӕмӕ хъуамӕ цӕмӕй уыцы бынат зӕрдӕмӕдзӕугӕ уа, цӕмӕй алкӕцы адӕймаг дӕр дзы зӕрдӕрухсӕй ӕрбацӕуа, архайа, ӕрбацӕуа, цӕмӕй мӕнӕ комфортон уавӕртӕ кӕй фӕхонынц, уыдон алкӕмӕн дӕр уым смадзал кӕнӕм. Алцӕмӕй дӕр ифтонггонд уа, нӕ? Алцӕмӕй дӕр цы хъӕуы, уымӕй ифтонггонд. Роксана, уӕдӕ ма зӕгъ, ӕмӕ дзы цавӕр ногдзинӕдтӕ уыдзӕнис центры? Йӕхӕдӕг центрӕн йе саразын, уый дӕр у ногдзинад, уымӕн ӕмӕ бинонты бирӕфункционалон центр нырма никуы уыдис Ирыстоны. Уыдзӕнис фыццаг. Уыдзӕнис дзы ахӕм ногдзинӕдтӕ, ӕмӕ уым ну, уыдон ногдзинӕдтӕ не сты, уыдон у нӕ куыст, мӕнӕ нӕ министрад цы куыст кӕны, уыцы куыст, фӕлӕ уыдзӕнис, зӕгъӕм, психологон ӕххуыс. Ордӕбон дӕр куыд загътам, психологон ӕххуыс. Уымӕн сылгоймӕгты клуб та цы? Сылгоймӕгты клуб уым рецепты счастья, зӕгъгӕ, афтӕ хондзӕнис. Уым сылгоймӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕ проблемӕтӕ, сӕ цыдӕриддӕр сӕм фӕрстытӕ ис, уыцы иу бынаты ӕрмӕст мӕнӕ сылгоймӕгты цы фӕрстытӕ ӕндавынц, уыдон уым равзардзысты. Ома цавӕрфӕнды фарстимӕ дӕр бацӕуӕн ис? О, цавӕрфӕнды фарстимӕ. Уый уыдзӕнис ӕвиппайды ӕххуыс, психологон ӕмӕ ӕвиппайды ӕххуыс. Алкӕмӕн дӕр. Алкӕмӕн дӕр, о. Стӕй мӕнӕ, зӕгъын, мӕн фӕнды афтӕ, ӕмӕ кусдзысты канд ӕрмӕст иу адӕймагимӕ нӕ, фӕлӕ бинонтимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Мӕнӕ хицӕн, зӕгъӕм, сывӕллонӕн цыдӕр проблемӕ ис, ӕмӕ ӕрмӕст сывӕллонимӕ нӕ кусдзысты, фӕлӕ кусдзысты бинонтимӕ иумӕ. Ӕмӕ уый дӕр у тынг хорз хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, социалон ӕххуыс ӕвӕры уӕлдӕр къӕпхӕныл. Уӕдӕ Роксана, мӕ ахӕм фарст фӕзынд. Сылгоймӕгты кой бакодтат, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕн ӕххуыс кӕнын нӕ хъӕудзӕн? Нӕлгоймӕгтӕн дӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм, сывӕллӕттӕн дӕр, бинонтӕн. Сылгоймагӕй, нӕлгоймагӕй алкӕмӕн дӕр бинонтӕн ӕдӕппӕтӕй уыдзӕнис ӕххуыс. Мӕ мӕнӕ йӕ бинойнагӕй чи тӕрсы, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр бирӕ. Уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕндзыстут? Сылгоймӕгты клубмӕ йӕ баппардзыстӕм, цӕмӕй йӕ тасӕн йӕ цӕстытӕм бакӕса. Уӕдӕ ма зӕгъ, хатыр, Аида, уӕдӕ ма зӕгъ, Роксана, адӕмӕн сӕ цард куыд фенцондӕр уыдзӕн, уӕд центр куы бакӕной, уӕд? Фенцондӕр уыдзӕнис уымӕй, ӕмӕ, зӕгъӕм, алы алыхуызон фӕрстытӕ вӕййы бинонтӕм, нӕ? Ӕмӕ алы ранмӕ рацу-бацу кӕнынц ӕмӕ сӕ рӕстӕг уыдзӕнис къаддӕр, нӕ хардз кӕндзысты. Стӕй специалисттӕ иннӕ, зӕгъӕм, алыхуызон фӕрстытимӕ гӕнӕн ис ӕрбацӕуын. Зӕгъӕм, сывӕллӕтты хъомылады, ахуырады, райрӕзты фӕрстытӕ. Уыдзӕнис ахӕм фӕрстытӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, сывӕллӕтты реабилитаци ӕмӕ адаптацийы фӕрстытӕ. Куыст агурыны фарстимӕ гӕнӕн ис ӕрбацӕуай. Зӕгъӕм, цӕрӕнуат раивыны кӕнӕ балхӕныны кӕнӕ баивыны фӕдыл алыхуызон фӕрстытӕ. Стӕй ма уыдзӕнис дзы ахӕм хорздзинад ӕмӕ уыдзӕнис дзы, кусдзӕнис дзы сывӕллӕтты техникӕйы прокат. Ома, зӕгъӕм, мӕнӕ сывӕллонӕн хъӕуы коляскӕтӕ, йедтӕ, мӕ уыдон гӕнӕн уыдзӕнис прокаты райсын. Уый у тынг хорздзинад, уый у ногдзинад, мӕнӕ уӕ фарстмӕ мӕмӕ гӕсгӕ адӕм адӕм разы уыдзысты. Уыдоны телевизормӕ кӕсджыты хъӕуы сӕ хъус фӕдарын ацы хъуыддагмӕ цӕгдӕр. Ӕмӕ уыйадыл, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ алы адӕймагмӕ дӕр кӕддӕриддӕр нӕ, уӕлдайдӕр Ирыстоны чи цӕры, уыдоны кой кӕн, вӕййы аипдзинӕдтӕ, нӕ, цавӕрдӕр аиппытӕ. О, мӕ уыцы аиппытимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ ныртӕккӕ цы бирӕвӕрсыг центр нӕм ис, центртӕ нӕм ис нӕ республикӕйы, уыдонмӕ дӕр бацӕуынц ӕмӕ сын сӕ кой фӕкӕнынц алы хатт дӕр, кӕмфӕнды дӕр сты уыдон. Гъер мын сымах та цӕттӕ стут уыцы аиппытӕм? Мӕнӕ куы байгом уой, уӕд ӕмӕ сын сӕ лыг кӕндзыстут сӕ фарстатӕм афтӕ дарддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах байгом уыдзыстӕм уый тыххӕй, цӕмӕй сӕ фӕрстытӕ лыггонд ӕрцӕуой. Ӕмӕ цӕмӕй алкӕцы бинонтӕ дӕр Ирыстоны зоной, паддзахад сӕ цуры кӕй ис, уый. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕ нӕ ныууадздзӕнис. Хер, зӕгъӕм, Роксана, уӕдӕ дзы ахӕм адӕм уыдзӕни, уӕ бон баххуыс кӕнын кӕмӕн нӕ уыдзӕн, зӕгъгӕ? Мӕ бон уыцы фарстыл дзуапп раттын нӕу, уый у индивидуалон уавӕртӕм гӕсгӕ алкӕцы бинонтӕн нӕ бон цы у, нӕ бон куыддӕриддӕр у, ӕрмӕст канд нӕ министрад нӕ уыдзӕн. Уыдзӕнис дзы ахуырады, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны фӕрстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ӕндӕр хайӕдты фӕрстытӕ. Ӕмӕ иу дӕр уыцы иу куыст кӕндзыстӕм иумӕ. Ӕрмӕст хицӕнӕй нӕ, фӕлӕ. Ирманы сӕрмагондӕй ма мӕ цӕст ууыл ӕрдардтон ӕмӕ мӕ хъус дӕр, ома психологон ӕххуыс зӕгъгӕ нӕ, уый мӕнӕ ӕмбары алчидӕр йӕхи хуызӕн, стӕй йӕхирдыгонау ӕй алчидӕр ӕмбардзӕн. Ере сымах та цавӕр хуызы дӕтдзыстут? Уый дӕр индивидуалон хъуыддагмӕ гӕсгӕ. Ома алы Зӕгъӕм, ис алхуызон бинонтӕ ис. Зӕгъӕм, ерын царды зын уавӕрты чи бахауд, уыцы зын уавӕртӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи хуызӕн сты. Зӕгъӕм, ӕфсӕддон спецоперацийы чи архайы, уыдоны бинонтӕн хъӕуы хицӕн ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕрхуызон, нӕ? Ӕндӕрхуызон ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕд, зӕгъӕм, сӕ бинойнаг сӕрӕгас у, уӕддӕр у тынг стресс, уӕддӕр ыл тыхсынц, алкӕй зӕрдӕ дӕр мӕт кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн дӕр хъӕуы хицӕн куыст. Алкӕцы бинонтӕн дӕр хъӕуы хицӕн куыст. Сывӕллӕттӕн хицӕнӕй ис ахӕм, хъыгагӕн, ахӕм бинонтӕ, кӕцыты хъӕуы размӕ ракӕнын, иу гыццыл сын баххуыс кӕнын, уымӕн ӕмӕ сӕхӕдӕг сӕхи ну, алыхуызон фӕрстытӕ вӕййынц. Размӕ ракӕнын уый та куыд ома? Баххуыс сын кӕнын, цӕмӕй мауал уой нымад социалон тӕссаг уавӕры чи бахауд, ахӕм бинонтыл. Ӕмӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм, нӕ бон цы у, уымӕй. Уым уыдзысты специалисттӕ, куыд иу командӕ, афтӕ, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр кӕсдзысты лӕмбынӕг, никӕй фарст нӕ уыдзӕнис, зӕгъӕм, афтӕ хицӕнӕй ӕвӕрд. Мӕ мӕнӕ зӕгъӕм, ахӕм адӕм дӕр вӕййы, мӕ зӕгъдзӕн, ныууадзут ма мӕ мӕ мӕгуырыл, зӕгъгӕ, мӕ ныххуыс дӕр нал хъӕуы. Ахӕм адӕм дӕр куы рбацӕуынц, уый дӕр цавӕрдӕр фарст нӕу, уымӕн дӕр цавӕрдӕр ӕххуыс кӕнын нӕ хъӕуы уӕддӕр. Ну, ахӕм адӕм не рбацӕудзысты. Кӕй нӕ хъӕуы ӕххуыс, уый не рбацӕудзӕнис. Кӕй хъӕуы, уый ӕрбацӕуы, ӕмӕ йын нӕ бон цы у, уымӕй ӕххуыс кӕнӕм. Кӕй нӕ хъӕуы, уый бады, ма йӕхӕдӕг йӕхи хъуыддӕгты архайы. Фӕлӕ цӕгӕйдӕр ӕххуыс кӕй хъӕуы, ну, психологон ӕххуысмӕ ерын арӕхдӕр арӕхдӕр ӕрбацӕуынц. Раздӕр уый афтӕ нӕ уыдис. Фӕлӕ Стӕй мӕм гӕсгӕ фылдӕр уӕддӕр ӕрыгӕтты цӕуынц, нӕ? Нырма. Хистӕр кары адӕм афтӕ нӕ фендзынӕ, мӕнӕ психологон уавӕрмӕ зӕгъ. Афтӕ, ома, нӕ зӕгъын, мӕ ӕппындӕр ничи цӕуы. Цӕуынц, фӕлӕ уыдоны дӕр ӕвӕццӕгӕн сӕ сывӕллӕттӕ ӕрбакӕнынц. Фылдӕр ӕвӕццӕгӕн. Сӕхӕдӕг ничи ацӕуы, раст зӕгъыс, хистӕр карӕй. Фӕлӕ уыдонимӕ дӕр кусын хъӕуы, уыдон дӕр уыдонимӕ ноджы фылдӕр кусын хъӕуы, афтӕ зӕгъдзынӕ. Ма уыдонимӕ та куыд кусут? Кӕй кой кӕны Зауыр? Хистӕр кары Махмӕ ис нӕ комплексон центрты, махмӕ ис цалдӕр уагдоны, кӕцыты кусынц мӕнӕ хистӕр кары адӕмимӕ. Кусджытимӕ фехъусыс афтӕ, Зауыр, мӕнӕ социалон кусджытӕ, зӕгъгӕ, хъӕуы, районты, чи фӕкусы? Хъӕуты, районты ис, ис нӕм геронтологон центр, ис нӕм боныгон мӕнӕ центр дневного пребывания кӕй хонынц, ахӕм. Ӕмӕ уыдонимӕ кусынц сӕ ӕнӕниздзинад, сӕ психологон уавӕр, сӕ социализацийыл кусынц нӕ специалисттӕ. Уӕдӕ ма иу хатт зӕгъӕм, кӕд ӕнхъӕлмӕ кӕсой нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ацы хорз хабармӕ? Бӕлвырд бон уын нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ ацы азы кӕрон ӕнӕмӕнгӕй байгом уыдзӕнис, фехъусын кӕндзыстӕм адӕмӕн, кӕд гом кӕнӕм, ӕмӕ табуафси ӕрбацӕут нӕм. Ӕмӕ Роксана, уӕ специалисттӕ иууылдӕр ӕмбырд сты ӕви сыл нырма йӕ архайут, цӕмӕй сӕ ӕрӕмбырд кӕнат, зӕгъгӕ, цӕттӕ стут? Ӕмбырдгонд сты специалисттӕ. Уыцы специалисттӕ та кӕцӕй? Нӕхиуӕттӕ сты ӕви мӕнӕ кӕд мыййаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм дӕр баулӕфыдыстут ӕмӕ сӕ бацагуырдтат? Алырдыгӕй, нӕхиуӕттӕй дӕр, алырдыгӕй. Специалисттӕ специалистты ӕрбайсынмӕ дӕр тынг лӕмбынӕг кӕсӕм, цӕмӕй алчидӕр йӕ куыст зона, йӕ куыст ӕмбара ӕмӕ адӕмимӕ кусын зона. Адӕмимӕ кусын зын у ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы мидӕг ӕндӕр хабӕрттӕ кӕмӕн ис, уый ардӕм не рбацӕудзӕн. Хъуамӕ уа фӕлмӕнзӕрдӕ, ӕмбараг, хъуамӕ алкӕцы адӕймагмӕ дӕр кӕса хицӕн цӕстӕй. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ специалисттӕ уыдзысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уӕддӕр сӕйрагдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ уый у, ӕмӕ мӕнӕ рад, адӕм рады нӕ фӕлонцой, уӕддӕр фӕкъаддӕр уа, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ очередь кӕй схуыдта ӕрдӕбон уыдон, уый мӕнмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр у. Мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр ахӕм фарст и, Аидӕ ӕмӕ Роксана ды дӕр. Германӕй бинонтӕ иумӕ куы рбацӕуой, уӕд уыдонимӕ та куыд архайдзыстут? Ну, куыд у архайд Хистӕрӕй уал райдайдзысты зӕгъ нӕлгоймагӕй, стӕй уӕд Бинонтӕ ӕрбацӕудзысты, уым уыдзысты специалисттӕ, бацӕудзысты сӕ фарст, сӕ документтӕ, сӕ цы фарсты фӕдыл ӕрбацӕудзысты, уыдон райсдзысты, мӕнӕ приемный куыд вӕййы. Стӕй райдайдзысты семӕ кусын, цы фарс сӕм уа, уымӕ гӕсгӕ. Зауыр йӕхи цӕттӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕй бинонтӕ ӕрбацӕуа. Ме ныппӕты хуыз бакӕндзыстут? Ӕппӕты хуыз сын бакӕндзысты. Алкӕмӕн дӕр, зӕгъӕм, гӕнӕн ис ӕмӕ сывӕллонӕн иу фарст, цардӕмбӕлттӕн та иннӕ. Ӕмӕ алкӕмӕ дӕр хицӕн хуыз, фӕлӕ уыцы иумӕ, ну, куыд ӕй зӕгъон, хицӕнтӕй сӕ нӕ дих кӕндзысты, фӕлӕ кӕд сывӕллонӕн исты проблемӕ ис, уӕд йӕ ныййарджытимӕ дӕр кусдзысты. Уӕд стыр бузныг дын ӕппӕт хабӕрттӕ нын кӕй радзырдтай, уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ тынг лӕмбынӕг нӕм фӕхъуыстой, ӕмӕ уыйадыл уыдон дӕр сӕ фиппаинӕгтӕ сӕмбырд кӕндзысты, ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты зӕрдиагӕй, куы ма байгом уайт ацы бинонты бирӕвӕрсыг центр, зӕгъгӕ, нӕ Зауыр. О, ӕмӕ та уӕдӕ мах рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Уӕдӕ ныртӕккӕ цӕуыл дзырдтам, уый нгом баст у нӕ иннӕ уазӕгимӕ дӕр. Чи нӕм кӕсы, уыдонӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ӕхсызгон уыдзӕн. Уӕлдайдӕр та хъӕуы цӕрджытӕн. Стӕм ноябры ӕппӕтадӕмон форум Уӕрӕсейы ӕрыгӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары схорзӕхджын кодтой конкурс «Лидеры села»-йы финалистты. Цы фӕндзай уӕлахиздзау дзы рабӕрӕг, уыдонимӕ уыдис не мзӕххон амалхъом адӕймаг Гӕлӕбаты Мурат дӕр. Зауыр Мурат махмӕ арӕх фӕйны студийы, фӕлӕ дыууӕйӕ йемӕ ныхас нӕма кодтам. Ӕмӕ уӕдӕ абон махмӕ ӕрбацыдис нӕ студимӕ Мурат, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз ӕрхауд. Мурат, дӕ изӕр хорз, дӕ интернет-фӕрӕзтӕм дын ӕркастӕн. Фыццаджыдӕр уал ын бахатыр кӕн, мӕхи та фӕтъыссон, рарфӕ уал ын кӕнӕм. Омӕ ӕз дӕр уый зӕгъынмӕ хъавыдтӕн. Интернет-фӕрӕзтӕм интернет-фӕрӕзтӕм ӕркастӕн ӕмӕ тынг ахсджиагӕй архайыс, алы ран дӕр вӕййыс ӕмӕ дын куыд нӕлгоймаг зӕгъын, тынг хъӕддых архайыс ӕмӕ дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕд. Стыр бузныг, иумӕйагӕй стыр бузныг. Бузныг дын, Мурат. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ кӕсынц дӕм нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ сын тынг цымыдисаг у, кӕм та уыдтӕ, афтӕ зӕгъдзынӕн мӕхӕдӕг. Ӕмӕ цы егъау проекты архайыс ныртӕккӕ, ӕмӕ ма архайдзынӕ, куыд зонын, афтӕмӕй тыххӕй ма нын гыццыл бӕлвырддӕр радзур, стӕй де нкъарӕнтӕ нын раргом кӕн. Фыццаг цыдысты цалдӕр этапы интернет кӕй зӕгъын хъӕуы, уый. Куыд базыдтон, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн зӕгъын хъӕуы ацы хабары тыххӕй. Базыдтон ӕй, мӕнӕ кӕд ныр ӕдин, уӕд Телеграмы вӕййы ахӕм ппӕрст информаци, зӕгъгӕ, ёмӕ ёмӕ ахӕм ерыс уыдзӕни, бацархайут уӕ хорзӕхӕй. Ничи мын ӕй бацамыдта, ничи мын ӕй тыххӕйты тъыста кӕйдӕр загъдау. Мӕхи фӕндӕй Мӕ ӕнцон нӕ бацархайон ацы ерысы. Дыууӕ этапы ахицӕн сты интернеты уылты, уыдысты тестыты хуызы. Уыцы тестытӕ уыдысты куыд психологический, афтӕ математикӕ, ӕвзӕгтӕ зонындзинады тыххӕй уыдон бӕрӕг кодтой. Дыууӕ этапы куыд фӕхицӕн сты, афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы мӕ полуфинал ӕмӕ ӕрбарвыстой, зӕгъгӕ, полуфиналы фӕстӕ финалмӕ бахаудтӕ. Мӕ зӕгъын, мӕхинымӕр, ӕвӕццӕгӕн та кӕдӕмдӕр цӕуын хъӕудзӕн. Уый хорз куы у. Мӕ раззагӕй мӕ ныфс нӕ дардтон. Ацы ерыс фыццаг хатт цӕуы ӕппӕт Уӕрӕсейы. Ӕмӕ хъусгӕ дӕр ӕй никуы фӕкодтон, естественно, куыд вӕййы афтӕ. Ӕмӕ афтӕ рауади мӕ финалмӕ бахаудтӕн. 105 адӕймагӕй дзы уыдыстӕм. Алы регионты, ӕппӕт Уӕрӕсейы, Цӕгат Кавказӕй дзы уыди ӕртӕ лӕппуйы. Ӕртӕ регионӕн ӕвдисӕнтӕ уыдыстӕм. Цӕцӕйнаг лӕппу, дагестайнаг, ӕз мӕхӕдӕг. Нӕхи равдыстам уыцы ерысы хсӕн. Ортӕ цӕуынӕм ӕвдисынц нын сӕ нӕ режиссертӕ. Уыдон ӕртӕйы стъолы. Архайут иумӕ, нӕ уӕдӕ? Ӕмӕ гъер мӕ мады фӕнды афтӕ бафӕрсын, ды кӕддӕриддӕр, Мурат, уӕддӕр тырныс бӕрзӕндтӕм. Демӕ куы ныхас кодтам, уымӕй размӕ мӕнӕ изӕры рады студийы уӕддӕр дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, дӕ ныхасы хъӕдмӕ гӕсгӕ мын дзырдтай, ома ӕцӕгдӕр фӕнды мӕ царды мидӕг, цӕмӕй мӕ къухы цыдӕртӕ бафта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гъер зӕгъӕм, мӕнӕ ды цы форумтӕм цӕуыс, уыдонӕй ӕнӕмӕнгӕй исыс цавӕлдӕр мӕнӕ фӕлтӕрддзинад кӕй хонынц, уый нӕ? Ӕмӕ гъер ныртӕккӕ мӕнӕ ацы форумӕй та цы райстай? Стӕй ма дзы цы райсдзынӕ дарддӕр дӕр? Ацы форумӕй райстон бирӕ раззагӕй. Адӕм хуымӕтӕг сӕрызондыл хӕст сты. Ӕмӕ бынтон хуымӕтӕг сӕрызондыл чи хӕст, уый фыццаджыдӕр бафӕрсы ахӕм форумы фӕстӕ ӕхца дын радтой. Мӕ зӕн алцыдӕр ӕхцайы кӕнгӕ нӕу, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Кӕмдӕр зонгӕтӕ, кӕмдӕр ӕрдхӕрдтӕ. Мӕй ӕз ахӕсдзынӕн ахӕм форумтӕ. Мӕ дын радтой ӕхца ӕви нӕ радтой? Ацы хатт ӕгъдӕуттӕ мын скодтой афтӕ, лӕвӕрттӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уыдоны кой нӕ кӕнӕм. Уый размӕ дзырдтам, ӕхца кӕм лӕвӕрдтой. Ацы хатт та Ер махӕн нӕ куыст куыд цыди. Телефонтӕ исын нӕ аудиойы тыххӕй ӕмӕ уыдӕттӕ хъуамӕ баззайой уыцы бынаты. Ӕмӕ стӕлтты уӕлхъус ӕрӕмбырд стӕм, 12 адӕймаджы мӕнӕн дӕттынц хӕслӕвӕрд. Уыцы хӕслӕвӕрд хъуамӕ мах сыххӕст кӕнӕм. Дӕттынц нын рӕстӕг, ёй фӕхицӕн кӕнынмӕ. Нӕ цуры цӕуынц адӕм, оценщиктӕ сӕ хуыдтой, нымӕцтӕ нын ӕвӕрынц суанг 200 параметр кӕй хонынц, ахӕмтӕм. Бӕрзонд. Ӕмӕ ивтой, семӕ ныхас куы кӕнай, уӕддӕр баивдзысты. Тынг семӕ нӕ балымӕн уыдзынӕ. Ивтой, уый ома куыд? Иу оценщик уыди иу ерысы рӕстӕг, мӕ афтӕ кӕрӕдзи ивтой. Цӕмӕй семӕ ма баныхас кӕнай? О, семӕ дзурын ӕппындӕр нӕ уыди. О. Уымӕй уӕлдай махмӕ Цӕгат Кавказӕй уӕлдай цӕстӕнгас. Ӕмӕ ӕххӕстгӕнгӕ ерыстӕ бӕрӕг кодтой, чидӕр къорд цудын кӕны, чидӕр хистӕры хуызӕн дзы балӕууы ӕмӕ йӕ рӕстфӕндаг кӕны. Уымӕ гӕсгӕ нывӕрдтой нымӕцтӕ. Йе рдзы цы райстон, уымӕ гӕсгӕ мемӕ иу фынджы уӕлхъус бадтысты министр Ярославской области, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бадти генеральный директоры Кузбассы хӕдивӕгтӕй цалдӕрӕй. Уымӕй уӕлдай ма дзы бирӕ фӕсивӕд уыди, суанг, куыд загътон, хицауады хистӕр фӕтк ахуыргӕнджытӕй дӕр райдай. Семӕ ӕхсызгон уыди архайын, бирӕ зонгӕ фӕсивӕд мын баззадысты уый фӕстӕ. Ӕрбацыдысты нӕм Госдумӕйӕ. Госдумӕйӕ дӕр нын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныхас махимӕ сарӕзтой, цы фарстатӕ нӕм ис хъуыдытӕ, айдӕр проект кӕй хонынц Росмолодежь, Россия страна возможностей кӕй хонынц ёс площадкӕты. Уыдоны адӕм дӕр бацыдысты мӕн бацамыдтой сӕхи. Дарддӕр куыд цӕуы уӕлахизтӕн уӕлахиздзаутӕн сӕ хабар. Алкӕмӕн дӕр нӕ уыдзӕни наставник, хистӕр нын ӕвӕрд уыдзӕни, модон ӕхсӕн ис Росмолодежы хицау, ис дзы... Паддзахадон думӕйы кусджытӕ бахатыр кӕнынмӕ гӕсгӕ. Ис дзы Метелев. Метелев та у комитет молодежи сӕрдар. Уымӕй уӕлдай ма аграрный комитеты хицауы хӕдивӕг дӕр дзы и, Оглоблины. Ацы ерыс йӕхӕдӕг инициировать кодта, кӕй зӕгъын хъӕуы, Росмолодежь, уыдон та байдыдтой уымӕй ӕмӕ нӕ паддзах раззӕгъгӕ у афтӕ. Паддзах Нӕ паддзах загъта цӕй тыххӕй кадры хъӕуккаг кадртӕ фӕзыной. Нӕ республикӕйы кой кӕныс ӕви нӕ президенты кой кӕныс? Уӕрӕсейы, о. Ну, президент. Ӕппын Уӕрӕсе. Цӕй тыххӕй хъӕуты кадртӕ фӕзыной, уый тыххӕй ма цух сты уыдӕттӕй. Уый йӕ нысан уыди, нӕ? Уый йӕ нысан уыди. Путины хӕслӕвӕрд уыди, Росмолодежы йӕхи хӕс райста ӕмӕ йӕ бабар кодта йӕ подведмӕ РССМ, Российский союз сельской молодежи, Уӕрӕсейы хъӕуккаг фӕсивӕды цӕдис. Ӕмӕ сыххӕст ӕй кодтой Сенеж, Сади, Мӕскуыйы рӕбын. Ӕмӕ хсызгонӕй дзы нӕ рӕстӕг арвыстам 3 боны. Ма афтӕ рауади мӕ уӕлахиздзаутӕм бахаудтӕн. Ӕмӕ дзур. Хорз, Аидӕ. Уӕдӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ стӕй ис дӕр, ӕз ӕй гыццыл йӕ райдайӕн нӕ бамбӕрстон, афтӕ мӕм фӕкаст, цыма фӕтагъд кодтам. Йӕ нысан форумӕн цӕй мидӕг уыди? Цы уыди? загътон. Ну, загътай, фӕлӕ цыма кӕронмӕ нӕ раргом кодта. Йӕ нысан уый мидӕг уыди, ӕмӕ муниципалон, административон кусджытӕн хъуамӕ цӕуа ивддзинад кӕцыдӕр рӕтты, кӕцыдӕр рӕтты та ӕххӕст дӕр нӕ кӕнынц. Мӕ уыцы бынӕттӕм хъӕуы аккаг фӕсивӕд. Зӕгъӕм, кӕмдӕр хъӕуы хицау, кӕмдӕр районы хицау кой цӕуы, ахӕм бынӕттӕм цӕттӕ кӕнынц кадртӕ. Уымӕй уӕлдай ма нӕм нӕхи проекттӕ дӕр и. Афтӕ нын графиктӕ равдыстой, куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд, зӕгъгӕ, утӕппӕт проценты фӕсивӕд ӕрбацыдысты, цӕй тыххӕй базоной ног хабӕрттӕ, утӕппӕт сӕхи проекттимӕ. Мӕскуы сыстадтӕн мӕхи фарстатимӕ, уӕд зӕгъын, мӕнӕ Дыууиссӕдз мӕ иу проценты цы фӕсивӕд ӕрбацыдысты иу сӕхи проекттимӕ, уыдонмӕ схауын. Мӕ зӕгъын, ахӕм ахӕм хабар мӕм и, мӕ бон куыд у фӕкӕсын. Раззагӕй байдыдтам кусын, нӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ мӕ фарста ӕнӕдзуаппӕй баззади, архайӕм, Ма гайтма афтӕ вӕййы. Ӕмӕ Германы зоныс ӕй, кусдзынӕ паддзахадон думӕйы чи ис, уыдонимӕ дӕр, уыйадыл мӕнӕ наставниктӕ сӕ кӕй схуыдтай, уыдон. Мӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ ну, афтӕ бакӕнӕм, ӕмӕ ныртӕккӕ цыма херон бадыс, мӕ дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрдзӕн? Зӕгъӕм, мӕнӕ ӕз дзы куы уаин, зӕгъӕм, нӕ ӕз мӕнӕ уыцы проектимӕ ацыдтӕн, цавӕрдӕр проектимӕ нӕ республикӕйы номӕй, зӕгъгӕ, уӕд мӕнӕн гыццыл зын уаид, тӕрсин. Ме нкъарӕнтӕ цыдӕр нӕ ахуыр уаиккой. Ды та куыд цӕудзысты уыцы хабӕрттӕ, дӕхӕдӕг та? Раст зӕгъгӕ, ацы хатт Хуыцаумӕ бахъахъхъӕдта ӕмӕ нӕ хъӕудзӕни никӕдӕм тӕхын. Онлайн кӕндзыстӕм уыцы хабӕрттӕ. Ацы хабӕрттӕ дӕр та афтӕ уыдзысты? Онлайн ӕххӕст кӕндзыстӕм. Не афтӕ нын список радтой наставниктӕй. Мосы наставникты хсӕн хъуамӕ мах равзарӕм цалдӕры. Бадӕттӕм нӕ заявкӕ, уымӕ гӕсгӕ кӕрӕдзиуыл хӕст кӕндзыстӕм. Гӕнӕн ис мӕ списокы хсӕн дӕ зӕрдымӕ ӕндӕр чидӕр и, дӕ бонӕй ныффыссын, кӕмдӕр министр, хъӕууонхӕдзарадон, ӕппӕтуӕрӕсейон, кӕмдӕр ис ма дзы наставникты хсӕн Алтайы глава, губернатор кӕй хонынц, уый. Куы дзы федтай, нӕхи паддзахы уыд. Уӕддӕр ӕхсызгон уыдаид. Ӕхсызгон кӕмӕн нӕ уыдаид. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ куыст цӕудзӕни, мынер Ёсы фӕткыл лӕууӕм, цӕй тыххӕй кӕрӕдзиуыл феххӕст уӕм наставниктимӕ. Уый фӕстӕ нӕ куыст цӕуы, цӕй тыххӕй алкӕмӕ дӕр цы ӕнкъарӕнтӕ, алкӕмӕ цы хъуыдытӕ, уыдон кӕронмӕ хӕст ӕрцӕуой. Мурат, уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ды сусӕг кӕныс, дӕхӕдӕг цы проект бацӕттӕ кодтай форуммӕ, уый дӕр ын радзур. Цӕуыл ныхас кодтай? Мӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтон иу проект хины роботизированный молочный товарный фермӕ. Ӕмӕ тынгӕй нӕ парахат кӕндзынӕн, йӕ рӕстӕджы йӕ рапарахат кӕндзынӕн. Ӕмӕ техникон фӕрӕзтимӕ техникон фӕрӕзтимӕ уый тыххӕй мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кадртӕ кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Кӕддӕр Не мзӕххон куыд загъта, кадры алцыдӕр бӕрӕг кӕнынц, хицӕн кӕнынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕй нӕм ер ӕппӕт Ирыстоныл фӕцыдтӕн, ӕппӕт Ирыстоны кусджыты хсыры куыст чи кӕны, уыдон фӕфарстон мӕ нӕй нӕм кусӕг, ӕз дзурын хуымӕтӕг оператортӕ, мӕнӕ ӕхсыры куыст чи кӕны, уый. Раздӕр сӕ дояркӕтӕ хуыдтой, фӕлӕ ныр оператортӕ. Ма цы зӕгъынц уыдон та, ӕхсыры куыст чи кӕны, уыдон? Нӕй, кусӕг нӕй. Зоотехниктӕ сызгъӕрин сты, ветеринартӕ сызгъӕрин сты. Уыдоны ссарын уый у стыр амонд. Мӕнӕ хъӕууон хӕдзарадон университет кой куы кӕнӕм, уӕд уым зоотехникты ницы ахӕм Ӕз мӕхӕдӕг дӕн нӕ хъӕууон хӕдзарадон университеты выпускник. Мӕ зӕгъдзынӕн, уый у замманай университет. Раппӕлӕм дзы. Мӕ зӕрдӕйыл дарын, мӕ ныфсыл дарын, мӕ кӕддӕриддӕр уӕлахиз уӕд. Уый о, фӕлӕ дзы уым студенттӕ дзы нӕ уыцы дӕсныйӕдтыл чи ахуыр кӕны, уый. Куыд нӕ, фӕлӕ... Уыдон цӕуылнӕ фаг кӕнынц? Хъӕуы дзы цӕй тыххӕй сӕ къухтӕй ӕвзарой ног технологитӕ. Махмӕ ӕппӕт Цӕгат Кавказы сцӕй кой кӕн, уыцы роботизированный установкӕтӕ сты голландскийтӕ сӕ райдианы. Израиль дӕр сӕ архайынц, Израиль дӕр сарӕзтой, ныр Уӕрӕсейы сӕ байдыдтой кӕнын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕсивӕд Советон Цӕдисӕй цы баззади, уый хорз, уый ахицӕн и. Нал и коммунизм, хъыгагӕн, ӕмӕ уый бамбарын хъӕуы. Ӕмӕ абон цы у, абон цы технологитӕ ӕрцыдысты, уыдонимӕ кусын хъӕуы. Ер куы рбацӕуай ӕмӕ дын у меня яс телевизоры кассетӕ куы бавӕрой 50-ы ӕстӕй, ӕмӕ дзы куы дзура чидӕр, йӕ уӕд кӕддӕр куыд цыди хъӕуон хӕдзарад, уый у худӕг. Ӕмӕ ныртӕккӕ та уӕдӕ цавӕр технологитӕй архайынц адӕм? Ныртӕккӕ ӕз ма афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, чидӕртӕ февӕрынц Ерекджон иронау чучело, пугало, мӕнӕ йӕ быдырӕг сӕвӕрын, зӕгъгӕ. Уый дӕр ног технологитӕм хауны. Уый дӕр халӕтты, зӕгъгӕ, ма уадзон, сӕнӕфсирмӕ кӕнон, мӕнӕ чи кӕны. Уым та ӕркӕсӕм Вайоминг уыди мӕмӕ гӕсгӕ Америкӕйы. Уым лӕууы лазерный установкӕмӕ мыййаг цъиу ӕрбатахти, уӕд ын йӕхи дзы ныддардзӕни, мой, ну, йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни, уыцы уавӕрмӕ атӕхдзӕни. Ахӕм хабӕрттӕ цӕуы. Ам дӕр ацы роботизированный фермӕ кӕй кой кӕнын, уым дӕр фылдӕр роботтӕ кӕнынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчын нӕ кӕнынц, Нуазгӕ нӕ кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕйрагдӕр у. сӕ нӕ хъӕуы цӕуын. Чындзыхсӕвмӕ нӕ цӕуынц. О, зианмӕ дӕр сӕ ницы хъӕуы дӕттын. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ ӕнцондӕр у афтӕ кусын. Куыдӕй фӕдзурынц, адӕймаджы фактор хицӕн кӕны уыцы хабар. Адӕймагӕн йӕ бон у фӕцудын кӕддӕр секунд, кӕддӕр рӕстӕг, йӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбардзӕни афтӕмӕй. Ӕмӕ нӕхъӕн боны куыст ацӕудзӕни фӕрсмӕ. Уӕдӕ Мурат, зӕгъӕм ма мӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ Зауыр мӕнӕ Мурат рамбул ӕмӕ дӕ къух алцыдӕр бафта. О, фӕлӕ гъер мӕнӕ афтӕ цӕгдӕр куы рауайа ӕмӕ гъер дӕ фӕндтӕ дӕ къухты бафтыдысты, зӕгъгӕ, уӕд махӕн мӕнӕ фыццаджыдӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕ районӕн цы скӕндзынӕ фыццаджы фыццаг? Фыццаджыдӕр. О, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы проектыл кусыс, уый сӕххӕст кӕндзынӕ, нӕ? Стӕй та уӕд дарддӕр ӕви куыд? Зын мӕ ныфс дарын, кӕй сӕххӕст кӕндзынӕн. Цыфӕнды дӕр мын дзурой, уӕддӕр. Айразмӕ дӕр ма иу финал уыди, уый дӕр Росмолодежӕй. Мӕ мын ахӕм ныхӕстӕ ракодтой ӕмӕ хъусынц ӕмӕ зӕгъын, райхъуса. Дӕхӕдӕг дӕр рыгон лӕппу дӕ, мӕнӕн зӕгъын, зонд амоныс, ӕз ам нӕхи Ирыстоны министртимӕ фӕбадтӕн, ӕз бизнес-плантӕ фӕкодтон, ӕр бацамон мын куыд цӕргӕ, уый. Мӕхицӕн сбӕрӕг кодтон мӕ нысан, мӕ кӕмдӕр ахӕм фыст федтон. Кӕд дӕм дӕ пъланмӕ гӕсгӕ дӕ нысан нӕ ӕххӕст кӕныс, уӕд дӕм дӕ нысан ма аив, дӕ пълан баив уымӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ кӕд мӕ пъланмӕ гӕсгӕ ацы нысан ӕххӕст нӕ кӕна, уӕд гыццыл ӕндӕр фӕндагыл ацӕудзынӕн ӕмӕ уымӕ цӕй тыххӕй йӕ кӕронбӕттӕн уӕддӕр уыцы нысанмӕ йӕ къӕрццӕвӕн уа. Чызгар, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕмхицтӕн ӕмӕ нӕ ацы хъуыддӕгтӕм дӕу дӕр фӕнды цыдӕр кусын. Амалхъомдзинадимӕ дӕр ацы куыстытимӕ баст. Ӕз дӕр кусын бирӕ уарзын. Мӕнмӕ та ма мӕнӕ технологиты кой куы скодтам, уӕд ма айрохи бафӕрсын. Мурат, уӕдӕ ма зӕгъ, махмӕ технологитӕ куыд рӕвдз ӕрбахӕццӕ уыдзысты, мӕнӕ ды кӕй кой кӕныс, уый тыххӕй ма ӕндӕр рӕтты загътай архайынц? Бахатыр кӕ, мӕнӕ Мурат куы райдайа йӕхи кой кӕнын ӕмӕ куы рамбула, уӕд райдайдзыстӕм. Бӕргӕ, бӕргӕ. Ӕз зӕгъдзӕн афтӕ, цас нӕ хицауад йӕ цӕстӕнгас фылдӕр хӕсса уыцы фидӕнмӕ, уый у фидӕн, уый ахицӕн кӕнӕн нӕй, искусственный интеллект кӕй хонынц, роботизаци, цифровизаци, уыдӕттӕ сты нӕ фидӕн ӕмӕ семӕ тох кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕ куыд ӕххуысгӕнӕг исын хъӕуы. Махӕн нӕ паддзахад сты уыцырдӕм хорз арӕзт, уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр мӕ проект семӕ кӕй зӕгъын хъӕуы ххӕст кӕнын. Фӕлӕ нырма дӕр бюрократический хабӕрттӕ нӕ хъыгдарынц. Модон сабыргай хицӕн кӕнӕм, цӕй тыххӕй кӕронбӕттӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм саразӕм. Тӕтӕр райсӕм. Тӕтӕры цы дзурын, ахӕм проекттӕ сты, мӕнӕ махмӕ хуымӕтӕг Советон Цӕдис фермӕтӕ куыд сты, уыдонмӕ ахӕм бирӕ сты. Уӕдӕ Башкирийы дӕр, Краснодарский край, уымӕй дӕр афтӕ зӕгъдзӕн, чидӕриддӕр ӕхсырмӕ гӕсгӕ уӕлахиздзауӕй уӕвы, уыдонмӕ ног ӕмӕ цыдӕр ӕнахуыр хабарыл нымад нӕ цӕуы, фӕлӕ пъланӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ногӕй ӕмӕ ногӕй цы аразынц, йо-йо. Уыдоныл архайынц, нӕ? Уӕдӕ ма Мурат, зӕгъ ноджыдӕр, Ерманы хицауады кой скодтай, куыд бӕлвырд дарынц хицауад сӕ хъус дӕ проектмӕ? Куыд дын ӕххуыс кӕнынц, уый тыххӕй мӕ загъта, иумӕ дӕр семӕ бадт ӕмӕ ныхас кодтат. Йӕхи проектыл куы куыста, уӕд уӕд Ӕз ӕнӕуый дӕр зӕгъын, ома куыд дарынц сӕ хъус? Ой, мӕ ныфсӕй кӕнгӕ уалдз дӕр раззаг. Мӕ налатдзинад куыд мӕ уадзы, уымӕ гӕсгӕ размӕ цӕуын кабинеттӕм. Ацы хъуыддаджы налатдзинад уӕддӕр сӕйрагдӕр у? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ирон лӕгыл фидауы налатдзинад, нӕ йыл фидауы ӕдзӕсгомдзинад. Ӕдзӕсгомдзинад уый у бузныг чи нӕ зоны, ӕгъдау чи нӕ кӕны, ахӕм адӕймаг. Налатдзинад та ӕз нымайын, адӕймаг куы зона, зӕгъгӕ, йӕ мын ӕмбӕлы, йӕмӕй ӕз никӕй ӕфхӕрын, никӕм дзы рӕдийын. Ӕмӕ йӕ ӕххӕст кӕндзынӕн, чифӕнды дӕр мӕ ныхмӕ куы рлӕууа, уӕд. Ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын уыцы хабар. Мӕ хицауад, куы йӕ бавдисай, зӕгъгӕ, ацы куы фӕдзурынц, дӕ цӕстытӕ ссудзынц ацы хабарӕй. Мӕ сӕ батыхсын кӕнай кӕцыдӕр кабинетты, уӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ рауайдзӕни. Аидӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ӕрыгӕттӕ, куыд сӕм кӕсӕм, сты тынг курдиатджын, ӕрмӕст нӕ уазӕг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы фӕсивӕд дӕр. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕ куыд амонынц, Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕ фӕстаг рӕстӕг бирӕ фӕфылдӕр сты. Сӕ нымӕц ома фӕфылдӕр и зӕгъынмӕ хъавыс? О, зӕгъӕм, 2002 дыккӕгӕм азы 30 азы кӕуыл сӕххӕст, уыцы наукон кусджыты нымӕц схӕццӕ 500-мӕ. Афтӕ фехъусын кодтой Уӕрӕсейы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады пресс-службӕйы. Гъер мӕнӕ ныртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, Мурат уый бамбӕрстай, нӕ? Ома мӕнӕ нӕ наукон кусджытӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Ды уыимӕ разы дӕ ӕви нӕ? Уӕдӕ ӕнӕмӕнг разы дӕн уый тыххӕй ӕмӕ Советон Цӕдис куыд фӕцудыдта, куыд фӕкалди, афтӕ нӕ наукӕ никӕй хъуыди, ӕргом дзургӕйӕ. Никӕй хъуыди, нымад дӕр нӕ уыдысты ӕмӕ уыимӕ баргӕйӕ Советон Цӕдисы рӕстӕгмӕ бӕгуыдӕр нӕ бахӕццӕ стӕм, фӕлӕ нӕ уавӕр уыцы рӕстӕгӕй фӕхуыздӕр и, Куы фӕкалди Советон Цӕдис, уый зӕгъӕн ис ӕнӕмӕнг. Уый дыккаг ныхас дӕр дзы нӕ хъӕуы. Ӕмӕ фӕсивӕд дӕр тырнынц, мӕхӕдӕг дӕр вӕййын ӕппӕт Уӕрӕсейы. Айразмӕ дӕр грант кӕм рамбылдтон, территория смыслов кӕй хонынц, уым дӕр фыст дзы уыди наукӕйы кусджытӕ, амалхъом адӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕз амалхъом федтон, замманайы форум уырдӕм нӕ уайдзӕн. Ӕрбацыдтӕн мӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр айтишниктӕ, наукӕ, айтишниктӕ, наукӕ. Росатом цы дзӕбӕх у, Ростелеком цы замманай компани у. Сӕм не афтӕ кӕсӕм ахӕм алхъом адӕм. Мӕ алы изӕр нӕм рефлексия кӕй фӕхонынц, уый уыди. Нӕ Боны кӕронбӕттӕн-иу радзырдтам, ам нӕ афтӕ кӕсӕм кӕрӕдзимӕ амалхъом фӕсивӕдмӕ, ай цы хабар у, кӕдӕм ӕрбацыдыстӕм. Ӕппындӕр нын кад нӕ кӕнынц. Мӕ разӕгӕй иу спикер кӕй хонынц ӕрбацыди, ӕмӕ нын Ёй амалхъомдзинад тыххӕй радзырдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, замманай презентаци равдыста ӕмӕ ёмӕй куыддӕрты нӕхи бафсӕстам. О, дӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр хорз, фӕлӕ ӕрыгон ахуыргӕндтӕ цӕуыл кусой, уый та ӕцӕгдӕр ис. Зӕгъӕм, зӕххӕнкъуыст куыд ӕрцӕуы ӕмӕ йӕ рагацау базонӕн ис ӕви нӕ, ууыл. Мӕнӕ ныртӕккӕ цы кадртӕ фендзыстӕм, уыдон систой доны бын. Аквалангисттӕ дӕлдоны нывтыл сӕ цӕст ӕххӕстӕй нӕма ахастой, афтӕ сӕ алыварс кӕсӕгтӕ фӕйнӕрдӕм аленк кодтой. Сӕ цуры дзы иу дӕр нал аззад. Ай цы диссаг у уыдзӕн, зӕгъгӕ, хъуыдытӕ цалынмӕ кодтой, уӕдмӕ дын зӕхх куы базмӕлид, бӕрӕг дары, лами мигъау куыд сыстад, уый. Дон базмӕлыд, фӕлӕ цалынмӕ аквалангисттӕ бынӕй уыдысты, уӕдмӕ сӕ ницы, уӕдмӕ сӕ ницы бахъыгдардта. Уӕвгӕ куыд фӕтарстысты, уый ма цӕстытыл ауайӕд. Бӕлвырд у иу хъуыддаг, ацы хабар цӕрӕнбонтӕм сӕ зӕрдыл кӕй бадардзысты, уый. Уӕдӕ дын бузныг, Мурат, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй иу хатт ма дӕ пълӕнттӕ иууылдӕр дӕ къухы бафтӕд. Кӕсӕм дӕм ӕмӕ тынг хъӕддых архайыс ӕмӕ дӕ фӕндтӕ иууылдӕр дӕ къухы бафтӕд. Бузныг. Бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ мах та нӕ уарзон телевизормӕ кӕсджытӕ фембӕлдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ мах та нӕ равдыст дарддӕр кӕнӕм. Абон зындгонд прозаик Булкъаты Михалыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 95 азы. Фӕстаг фыссӕг зонгӕ у Ирыстоны алы скъоладзауӕн дӕр. Ӕгӕрон курдиаты хицау кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн сты, зӕгъӕм, йӕ романтӕ Теркӕй Туркмӕ, Дӕ фыдӕлты рухс ӕмӕ Нарт Сосланы ӕвдӕм балц. Йе сфӕлдыстады фылдӕр бӕрӕг дарынц историон цаутӕ, йе ргом здӕхта психологон ӕгъдауӕй адӕймаджы сурӕт ӕвдисынмӕ дӕр. Булкъаты Михал ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыд. Кодта ма ӕхсӕнадон куыст, уыд тӕлмацгӕнӕг. Михал цы арф бынтӕ ныууагъта Ирыстонӕн, уыдон ма абон дӕр ахуыр кӕнынц скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ныртӕккӕ не мкусӕг Хуыбылты Жаннӕ цӕттӕ кӕны бӕстон документалон равдыст Булкъайы-фырты цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Рӕхджы хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уа ӕмӕ йӕ уӕд равдисдзыстӕм нӕ телекомпанийы эфиры. Уӕ цӕст дарут нӕ программӕтӕм. Уӕдӕ Мӕскуыйы та тагъд равдисдзысты театралон мюзикл «Москва слезам не верит», зӕгъгӕ. Бӕлвырд ацы ном кинонывимӕ баст у ӕви йӕ барӕй схуыдтой, афтӕ уый нырма бӕрӕг нӕма у. Уӕдӕ мӕнӕ зӕгъӕм, Новосибирскы та байгом кӕндзысты театралон аивадон хӕдзар «Дом актера», зӕгъгӕ, Зауыр. Ацы ног бынат ӕххуыс кӕндзӕн ӕрыгон артисттӕн сӕ курдиат раргом кӕнын, аидӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕрмагонд методикӕмӕ гӕсгӕ дзы архайдзысты фыццагӕм курсы кӕцы студенттӕ ахуыр кӕнынц, уыдон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уӕдӕ театр Моста равдыста Вадим Коростелевы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль Пересмани кӕй хонынц, уый ӕрхъуыдыгонд зонды ӕххуысӕй. Ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ ног технологитӕ нӕ царды тынг арфмӕ зынгӕ бынат ахсынц. Уӕдӕ амондджын ма у уыцы адӕймаг ӕмӕ сфӕлдыстады цӕхӕр йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн судзы. Уымӕй уд кӕнӕ уымӕй уд кӕнӕ хъӕздыгдӕр кӕны, зӕрдӕ та кӕны сыгъдӕгдӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ уын ныртӕккӕ кӕй равдисдзыстӕм, уыцы лӕппуйы дӕр. Бавдӕлд ӕмӕ йӕхӕдӕг райдыдта чысыл мультипликацион кинонывтӕ исын. Бирӕ цыдӕртӕ йын нӕ хъӕуы уымӕн, йӕ телефон дӕр ын фаг у. Фӕлӕ сӕ куыд ӕмӕ цӕмӕй кӕны, уымӕ ма бакӕсут уӕхӕдӕг. Лӕппу архайы къуымбилӕй. Уыцы кӕд афтӕ зӕгъӕн ис, уӕд хомаджы фӕрцы саразы зӕрдӕмӕдзӕугӕ киноныв сывӕллӕттӕн. Уыимӕ йӕ алы кадр дӕр исын бахъӕуы хицӕнӕй. Фӕлӕ цӕмӕй хицӕн, цӕмӕй хицӕн кӕн кадртӕй цӕттӕ киноныв рауайа, уый тыххӕй та сын хъӕуы уавӕр, стӕй бынат иу чысыл фӕивы. Афтӕмӕй сисы дыккаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр кадртӕ. Уый фӕстӕ райдайы кусын, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты зындӕр хайыл. Хицӕн иугай кадртӕ кӕрӕдзи фӕдыл равӕрыныл. Телевизион ӕвзагыл ӕй хонӕм мах монтаж. Нӕ йӕ зонӕм, цас рӕстӕгыл бахъӕуы, уый, фӕлӕ лӕппу дӕсны кӕй у, зӕрдиагӕй кӕй вналы йӕ куыстмӕ ӕмӕ адӕмы йӕхимӕ кӕй исын кӕны, ууыл дызӕрдыг мачи кӕнӕд. Уӕдӕ уый хорз, фӕлӕ нӕ Зауыр республикӕйы спорт уарзджытӕн дӕр ӕхсызгон хъусынгӕнинаг уыдзӕн ныртӕккӕ. Дзӕуджыхъӕу ӕвддӕсӕм ӕмӕ ӕстдӕсӕм ноябры ацӕудзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй дыууӕ хатты олимпаг чемпион Андиаты Сосланы номыл. Йӕ ном ын чи нӕ зоны, ныртӕккӕ ахӕм нӕ разындзӕн. Йӕ рӕстӕджы Андиаты Сосланӕй тыхджындӕр хъӕбысхӕцӕг нӕ уыд. Сослан йӕ лӕгдзинад ӕрмӕст спорты нӕ равдыста. Каст фӕцис хъӕууонхӕдзарадон институт, экономикон факультет. Уый фӕстӕ бацыд аспирантурӕмӕ, бахъахъхъӕдта диссертаци, сси экономикон наукӕты кандидат. Ӕмӕ йын уыйадыл Зауыр дӕуӕн дӕр ма зӕгъын, Цӕгат Ирыстоны фыццаг олимпаг чемпионы номыл ацӕудзӕн 250 спортсмены кӕм архайдзӕн, ахӕм турнир. Цӕмӕй йӕ хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм уыцы турнирӕн, уый тыххӕй айзӕр мах ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы сгуыхт кусӕг, журналист, газет Рӕстдзинад-ы кусӕг Баскаты Уырызмӕджы, стӕй нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады спортивон мадзӕлтты хайады разамонӕг Дзанӕгаты Станиславы. Уый зӕр хорз. Стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Уӕдӕ мӕнмӕ фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фарст нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм дӕр турнирӕн йӕ сӕйраг нысан цы у? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы турнирӕн дӕр, алы ерыстӕн дӕр сӕйрагдӕр нысан у кӕстӕр фӕсивӕдӕн, стӕй спорт йӕ уд чи радта, уыдонӕн уавӕртӕ саразын, сӕ дӕсныдзинад, сӕ арӕхстдзинад, сӕ хъару равдисын, уый иу. Иннӕмӕй та Йер мӕнӕ ахӕм ерысты кой куы кӕнӕм, ома искӕй номыл арӕзтӕг, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ хъуамӕ спорты истори чи кодта ӕмӕ дзы стыр вӕрӕнтӕ чи бавӕрдта ӕмӕ нӕ Ирыстоны спортивон бӕрзӕндтӕм чи систа, Уыцы адӕймӕгты ном хъуамӕ мах ма рох кӕнӕм ӕмӕ сӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрӕй, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ дӕттӕм ӕмӕ сӕ уыдон фӕзмгӕ дӕр сын кӕной сӕ хуыздӕр миниуджытӕ, стӕй сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕсугъдӕй искуы дӕр ӕвдисӕн. Искуы, кӕддӕр дард бӕсты дӕр ӕртӕккӕ ис ахӕм уавӕртӕ ӕмӕ дунеон ерыстӕ, олимпаг хъӕзтытӕ, чемпионаттӕ алыгъуызӕттӕ иу-иу ӕмӕ номыл арӕзт чи вӕййы, уыцы ерыстӕ та дӕттынц ма цыдӕр ныфс фӕсивӕдӕн. Ӕцӕгдӕр, раст зӕгъы, Уырызмӕг у, ӕмӕ турниры кой куы кӕнӕм, уӕд мӕ фӕнды бафӕрсын мӕнӕ дӕу, Станислав, бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзур, мӕнӕ сӕрмагондӕй турниры кой куы кӕнӕм, уӕд. Кӕд, куыд, иу хатт ма нын ӕй зӕгъ, нӕ телевизормӕ кӕсдзыстӕм. Куыд загътай, афтӕ, ӕвддӕсӕм, ӕстдӕсӕм ноябры уыдзӕни уыцы турнир. Сосланы номыл мӕнӕ Уырызмӕг куыд загъта, афтӕ уыцы турнир чи рамбулы, уымӕн дӕр тынг кадджын вӕййы. Тыххӕй ма ахӕм номыл конд у. Адӕмӕн амонд дӕр нӕ хъӕуы ӕнӕхъӕн Ирыстоны да, Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ алкӕм дӕр ӕй зонынц уыцы ном. Ортӕн цы ӕвдисынц нӕ режиссертӕ фароны кадртӕ сты турнирӕй. Мӕ фарон дӕр загътам нӕхицӕн, хъуамӕ уыцы рӕсугъддзинад Фароны хуызӕн рӕсугъд никуы рауадис. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр ӕвзӕрдӕр нӕ уыдзӕнис. Уый тыххӕй ма уже дыууӕ мӕйы архайӕм, алы хабарыл дӕр тынг тыхсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн куыд фӕзӕгъынц, нӕ зӕрды бакусын, куыд хъӕуы афтӕ, куыд ӕмбӕлы афтӕ. Тоже адӕм та уже дыууӕ-ӕртӕ боны куы рацӕуӕд уже сӕхи номӕй зӕгъдзысты, куыд уыди, уый. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ ацы аз дӕр зӕрдӕ нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнӕ ма абон дӕр загътой, Азербайджанӕй дӕр бахӕццӕ сты, Казахстанӕй. Афтид Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр, ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр бацыдысты. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Сосланы ном Бирӕтӕ уарзтой, цы царды мидӕг, цы абон дӕр йӕ ном рох ничи кӕны. Ӕмӕ кӕд фӕсарӕнтӕ дӕр бадзысты, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр цӕйдӕр гыццыл Гыццыл нысан нӕу. Гыццыл нысан нӕу, уый тыххӕй ма куыд фӕзӕгъынц, адӕймагӕн кад куы кӕнай, уӕд ын цы йе гас удӕй дӕр кӕндзынӕ, цы ӕгас куы нӕ уа, хъыгагӕн, мах сӕн налимӕ. Йе дыккаг хатт уыдзӕнис, мах сӕн куы нали, уӕд ӕрма. Йӕ хӕдӕг ма удыгас куы уыди, уӕд йӕ номыл уыдысты уыцы ерыстӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныр афтӕ рауадис, ӕмӕ мысӕн, мысӕн номарӕн, номарӕн ерыстӕ систы. Уӕд йӕ кадӕн уыдысты, йӕ номыл уыдысты, ныр та йӕ номарӕн. Фӕлӕ уымӕй дӕлдӕр нӕ кӕны йӕ кад, стылдӕр йеддӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы ӕртӕккӕ куы загъта Станислав, афтӕ ӕцӕгӕйдӕр фарон куыд сарӕзтой ӕмӕ ӕцӕгӕй цы парахатӕй рауади хъуыддаг, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ афтӕ йӕ ном дӕр дардмӕ хъуысы Сосланӕн ӕмӕ ардӕм махмӕ зӕрдырайӕ цӕуынц амӕй ай зындгонддӕр богӕлттӕ. Уый ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ Станислав хуыздӕр зоны. Кӕцӕйты куы зӕгъӕм, уӕд куы зӕгъӕм, уӕд еры ерыстӕм ӕви ӕнӕуи? Ӕнӕуи дӕр, стӕй еры ерыстӕм та бӕлвырддӕрӕй базониккам. Ӕнӕуи уӕгъдибар хъӕбысхӕсты кой кӕнӕм, уӕд мӕнӕ сӕрды дӕр уыдис ПВЛ 5, зӕгъгӕ, ӕмӕ уырдӕм ссыдысты фӕсарӕнтӕй дӕр. Ӕмӕ дзы фӕзынц сӕйрагдӕр сты тӕккӕ чи Турк, Иран, Азербайджан, Армени. Гыццыл раздӕр дӕр-иу мӕнӕ гыццыл сабырдӕр куы уыди нӕ алыварс, нӕ Уӕрӕсейы алыварс рӕстӕг, уӕд-иу Амырыккӕй дӕр ссыдысты. Фӕлӕ хъыгагӕн тӕккӕ, ну, махӕй кӕнгӕ нӕу, фӕлӕ Хуыцауы фӕндӕй кӕд райсом бон фӕстӕмӕ уыцы адӕм цӕуын райдаиккой, мӕ уӕд сӕхицӕн дӕр чи сты мӕнӕ сывӕллӕттӕн, афтид сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ фӕзӕн спортсментӕн сӕхицӕн дӕр тынг ӕхсызгон вӕййы фӕсарӕнтӕй куы ссӕуынц, уӕд уый тыххӕй мӕ дӕ ныхмӕ куы рлӕууа адӕймаг, кӕцыимӕ дын тынг ӕхсызгон уайд рамбулын, уый тыххӕй мӕ тыххӕй ӕмхуызон стут. Чи иу хатт уый рамбулы, иннӕ хатт иннӕ рамбулмӕ сын уыцы, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау, конкуренци сын куы нӕ уа, уӕд сын уыйас нӕ тырнындзинад нӕ вӕййы. Тырнындзинад рамбулынмӕ нӕ вӕййы. Сӕхӕдӕг дӕр уый фӕзӕгъынц. Мӕ иунӕг иунӕг адӕймаг дӕр афтӕ нӕ зӕгъы, цӕмӕй мӕнӕ абон куыд у, афтӕ уа. Алкӕй дӕр фӕнды, цӕмӕй ерыстӕ цӕуой ӕнӕхъӕн дунейыл. Магер Станислав ацы турниры фӕстӕ та цы уӕлахиздзауты дзы рабӕрӕг уыдзӕн, куыд ӕмбарӕм афтӕмӕй? Ӕмӕ дарддӕр та сӕ дарддӕры къӕпхӕн та цы уыдзӕнис? Ну, куыд фӕзӕгъынц уырыссагау отбор, уый ахӕм турнир нӕу, кӕцыйы отбор кӕнынц. Ам ацы турниры адӕймагӕн йӕ бон райсын у, мӕнӕ мастер кӕй хонынц, цы мастерский турнир у. Ӕмӕ цыфӕнды кӕстӕрӕн дӕр уый тынг сӕйрагдӕр къахдзӕфтӕй иу вӕййы, цӕмӕй кадджын, кадджын, цӕмӕй олимпиаг майдан рамбулай, уый тыххӕй дӕ цыдӕр къахдзӕфтыл ацӕуын фӕхъӕуы, ӕмӕ ахӕм мастер райсынц. Магер мӕнӕ Уырызмӕг мастеры кой скодта, нӕ Станислав Магой цас зынгонд у, зӕгъгӕ, мӕнӕ гер ӕрыгон адӕймагӕн хъӕбысхӕцӕгӕн уый ма нын бамбарын кӕд дӕ. Уый алы ӕрыгон спортсменӕн дӕр канд хъӕбысӕй хӕцгӕ нӕ, фӕлӕ иннӕ спорты хуызты дӕр у ӕцӕгӕйдӕр бӕрзонд нысан мастер сомын, зӕгъгӕ. Кӕддӕр-иу ӕртӕккӕ тынг бирӕ систы мастертӕ, фӕлӕ кӕддӕр мастеры суӕвын уый уыдис диссаг касти. Ӕмӕ спорты мастер сси, зӕгъгӕ, уый нӕ цыма стыр майдан рамбыл, стыр орден рамбылдта, хуызӕн. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ къӕпхӕн уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ цӕуы, ӕмӕ йын дарддӕр дарддӕрӕй агурӕг дӕр уыдзӕн, стӕй йын фадат дӕр фылдӕр уыдзӕнис йӕхи равдисынмӕ ӕндӕр ерысты дӕр. Ӕвиппайды никуы ницы вӕййы равдисын хъӕуы дӕхи, иу къӕпхӕнӕй иннӕ къӕпхӕнмӕ цӕугӕ. Мӕ мах Сосланы кой кӕнӕм, Сослан йӕхӕдӕг Сосланы кой кӕнӕм, мӕ ортӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕм, ӕмӕ цӕмӕй суӕлӕ йӕ тренер, нӕ, уый гениалон тренер ди, уый ӕз мӕхӕдӕгӕй куыдӕй фудтон ӕмӕ цас федтон, мӕ цал хатты мӕ дисы бафтыдта йӕ зонындзинӕдтӕй, йӕ канд мӕнӕ куыд тренер, афтӕ нӕ, фӕлӕ нӕуый царды мидӕг дӕр куыд фидар. зондыл хӕст уыд, куыд парахат зондыл хӕст уыдис, уӕдӕ ӕгъдауӕй. Уый цы нӕ зыдтай, ахӕм нӕ. Ӕз дисы амардтӕн, афтӕ-иу мӕнӕ уӕлдӕр математикӕ зыдта. Мӕ ахӕм ахӕм ӕрхаста нӕ дӕнцӕгтӕ. Уӕдӕ истори зыдта, уӕдӕ литературӕ. Мӕнӕ Евгения Онегинӕйӕн ӕнӕхъӕн наизусть радзырдта, мӕнӕ афтӕ ӕнӕ худгӕнгӕ. Ӕмӕ йӕ Сосланыл тынг фӕзындис йӕ тренеры Ӕмӕ йӕхӕдӕг бахатыр кӕны. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр уыдис афтӕ ӕгъдауджын ӕмӕ стӕй чиныг бирӕ кастис, тынг бирӕ. Уый афтӕ, афтӕ кӕсаг касти чингуытӕ, ӕмӕ бӕрзыдта ӕмӕ уый дисы фтыдта. Экономикон наукӕты кандидат куы уыдис йӕхӕдӕг дӕр Сослан. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма, ӕвӕццӕгӕн, йӕ хъӕбысӕй хӕстыл дӕр йӕ зондджын кӕй уыди, фылдӕр бауырнӕд уӕ, уыцы рӕстӕджы уӕззау уӕзы хӕсгӕ Сослан афтӕ мӕнӕ хуызӕн уыди, мӕнӕ кафӕджы хуызӕн уыди. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы уӕззау уӕзы йед нӕ уыдис. Мӕн ӕртӕккӕ куыд у, хъуамӕ дзы 125 килограммӕй уӕлдӕр мачи уа. Уӕд та иуӕн йӕ бон уыди 200 килограммы дӕр, иннӕ та уыдис 87, уый фӕстӕ та 97 килограммӕй уӕлдӕр. Нӕ? Уыдон иууылдӕр уыдысты, хаудысты уӕззау уӕзмӕ. Сӕ та сӕ сӕдӕ скодтой, афтӕ сӕ ивгӕ Ӕмӕ Сослан куы хӕцыди, уӕд-иу йӕ ныхмӕ рацыдысты 180 килограммы чи лас, 190 килограммы чи ахӕмтӕ. Мӕ сӕ иу афӕлдӕхта. Мӕнӕ та ӕвдисӕм видеоӕрмӕг нӕм ис Сосланы тыххӕй. Цӕй фӕрцы йӕ зонд, йӕ ӕмбарындзинад, йӕ сӕрӕндзинад, стӕй йӕхиуыл куыд куыста ӕмӕ йӕм цы техникон цӕттӕдзинад уыдис, стӕй тактикон дӕр, мӕнӕ тактикӕ кӕй хонӕм, спорты мидӕг уый ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ сты. Уырызмӕг, мӕнӕ ды цы радзырдтай, зондджындӕр цы спорты, цы ахуыры мидӕг. Ӕз ма мӕхӕдӕг куыстмӕ куы ӕрбацыдтӕн мӕнӕ спорты кусынмӕ, уӕд иу цытӕ хъуыстон. Мӕнӕн Сослан уыди кӕдфӕндӕр дынджыр богал. Ӕмӕ мӕхӕдӕг ӕй куы федтон куысты фӕдыл уже, уӕд мын ахӕм ӕхсызгон уыди, мӕнӕ йын фыццаг хатт йӕ къух куы райстон, уӕд ӕмӕ йӕ куы федтон дынджыр, уӕлӕмӕ йӕм кастӕн. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕсын дӕр хорз у, спорт дӕр хорз у, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр хабар скодта уый, ӕмӕ иууылдӕр ӕй хуыдтой ӕцӕг лӕг, ӕцӕг адӕймаг, ӕгъдауджын, ӕфсармджын. Ӕмӕ мӕнӕ цы хъусын хистӕртӕй, Кӕд дӕм дӕ хабар нӕ раст кӕны, нӕ рӕстмӕ кӕны, уӕд Сосланы дуар бахой, дӕ хъысмӕт ын радзур, дӕ хабар ын радзур, ӕмӕ дуар бахгӕм, зон арӕзт дӕм цӕудзӕни уый. Уый цӕй аргъ уыди. Мӕ мӕхӕдӕг иу хабар федтон, куыд фӕзынд Самфаны чындӕуӕд, фӕлӕ мӕнӕ зианы мидӕг йӕ къах фӕстагмӕ йӕ астӕу дӕр, йӕ къах дӕр уже хъыгдард уыдис, рисгӕ йын кодта. Ӕмӕ йын бандол дӕр ма мӕ разы уыди уый. Бандол дӕр ма йын рахастой, Сослан ӕрбадт, дам, ничи дыл фӕхуддзӕни. Ӕмӕ, дам, мӕ цӕсгом, дам, цӕмӕ чъизи, куыд дӕм хъуамӕ ӕрбадон зианы мидӕг. Ӕмӕ, дам, иуылдӕр ӕй зонынц дӕ къах риссы. Уӕддӕр фӕлӕууыди кӕронмӕ, цалынмӕ хабар ахицӕн. Ӕмӕ ныртӕккӕ Сосланы кой кӕнӕм, ахӕм стыр адӕймаг уыди, стыр зӕрдӕ адӕймаг ӕмӕ ӕмбаргӕ. Ӕмӕ ныртӕккӕйы ӕрыгӕтты кой куы кӕнӕм, уӕд афтӕ зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕбысхӕцджыты кой нӕ ныртӕккӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уӕд Зауыр мӕнӕ дӕуӕн дӕр зӕгъон, уӕд цымӕ ныртӕккӕйы адӕмӕй дӕр ӕмӕ хъӕбысхӕцджытӕй дӕр афтӕ фидӕны рауайдзӕн ахӕм зындгонд? Стӕй сын цы хъӕуы кӕнын, цӕмӕй афтӕ уой? Уый тыххӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый ахуыргӕнӕгӕй дӕр бирӕ аразгӕ у. Тренерӕй, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уый дӕр, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаджыдӕр хъуамӕ алчидӕр йӕ сывӕллон йӕ хӕдзары ахуыр кӕна, стӕй та уый фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ спорты куы балӕууай, уӕд тренер чи у, уый ахуыргӕнӕг у, уый хъомылгӕнӕг у. Ӕмӕ уымӕ йӕхимӕ цас хъӕздыгдзинӕдтӕ уа, уымӕ мӕнӕ йӕ зӕрдӕйы, нӕ? Зӕрдӕйы, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Сусӕг кӕнӕм, рӕдыдтытӕ ӕруадзынц. Вӕййы ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ сӕхи раст нӕ фӕдарынц, кӕмдӕр фӕрӕдийынц. Ӕмӕ уый фӕстӕ бахатыр кӕн, фӕлӕ спорты дӕр сӕ фӕндаг ӕхгӕд ӕрцӕуы. Стӕй йӕхицӕн знӕгтӕ скӕны. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр зонӕм. Ӕмӕ иу уыцы хъуыддаджы тыххӕй куы дзурӕм, уӕд-иу ӕз бирӕ хӕттыты фехъуыстон, куы уадздысты стыр ерыстӕм алы рӕтты, уӕд-иу ирон богӕлттӕй дӕнцӕг истой. Мах уымӕн ӕмӕ уыдон уыцы рӕстӕджы ӕгъдауыл арӕзт уыдысты. Мӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр бынтон ницы аивта, не? Ӕртӕккӕ дӕр махуӕттӕ, мах фӕсивӕд ӕвзӕр не сты, рӕстӕгӕй дӕр хи ӕвзӕр нӕ дарынц. Ома ӕндӕр адӕмыхӕттыты хсӕн уӕддӕр ирыстойнӕгтӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕлдӕр вӕййынц. Ома нӕхицӕй ӕппӕлын тыххӕй ничи Ирон лӕгӕн кӕдфӕндӕр йе гъдау йӕ разы Йе гъдау хъуамӕ йӕ разы цӕуа. Ӕмӕ ууыл дзурӕг уыдысты, ууыл тохгӕнӕг уыдысты уыцы фӕсивӕд, стӕй мӕнӕ сӕ тренертӕ, мӕнӕ Дзгойты Аслӕнбегӕн зӕгъын, Аслӕнбеджы цур ма ӕнӕгъдау мисси бакӕнӕд. Дыккаг бонӕй залмӕ нӕ ӕрбауагътаид. Гени куы уыдаид, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, гени, мӕнӕ Гениалон хъӕбысӕйхӕцӕг уӕддӕр ын ӕрбауагътаид йӕхи ӕнӕгъдауӕй равдыста зӕгъгӕ. Станислав, хорз уайд, дӕу дӕр куы бафӕрсиккам. Мӕнӕ ӕз бафӕрсынмӕ хъавыдтӕн, турнирмӕ гыццыл фӕстӕмӕ раздӕхӕм. Турниры аразӕг та чи у, уый кой дӕр ныр ракӕн. Чи архайы, ууыл? Сӕрмагондӕй турниры аразӕг у Ирыстоны спортивон министрад, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ Федерация спортивной борьбы республики. Иумӕйагӕй бакусӕм. Ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, алы куысты дӕр дӕр къуылымпытӕ вӕййы, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ абоны бон, зӕй зӕгъын, афтӕ абоны бон уже стӕм цӕттӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм адӕммӕ. Афтид министрадмӕ федераци дӕр нӕ, фӕлӕ Адӕм дӕр ма нӕм сӕ хъус фӕдарынц, ӕмӕ сын стыр бузныг, уӕлдай бузныг Туриты Альбинӕйӕн йӕ хъус фӕдардта, уый дӕр загъта, цӕмӕй уӕм фӕкӕсон. Мӕнӕ спонсортӕ кӕй фӕхонынц. Ӕмӕ йын стыр бузныг Мамиаты Черменӕн. Иу ахӕм аз нӕ уыди, ӕмӕ йӕхи номӕй машинӕ ма балӕвар кӕна. Андиат Сослан цы куыд фӕзӕгъынц, весы хӕдзи 102, 25. Уыцы весы хӕцыди, ома хом чи рамбулы, уымӕн дӕгъӕлтӕ балӕвар кӕнынц Мамед Чермен номӕй. Ӕмӕ йын стыр бузныг. Афтӕ вӕййы цард мидӕг ма алы аз дӕр ӕмхуызон азты нӕ фӕцӕуы адӕймагӕн, фӕлӕ цыфӕнды аз дӕр ыл куы скӕна, бӕркадджын аз рауайа, ӕнӕ бӕркад уа, уӕддӕр йе гъдау скӕна. Цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр мӕ йын стыр бузныг. Ермазаур виппайды ныхас кӕнӕм, уым виппайды мӕ сӕрмӕ ахӕм хъуыды фӕзынди. Зын, ды гыццыл куы уыдтӕ, мӕнӕ сывӕллон уыд, дӕ сӕрмӕ никуы рцыд ахӕм хъуыды, мӕнӕ зӕм хъӕбысхӕцӕг суай, зӕгъгӕ. Спортимӕ дӕ цард сбӕттай. Ӕз нӕ зонын, ӕз фылдӕр цӕмӕдӕр фӕдӕн шахмӕтты рдӕм. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕддӕр ну, хъазыдтӕн иу мӕнӕ волейбол, баскетбол кӕй хонынц, уыцы хабӕрттӕ дӕр. Уый дӕр спорт у, зӕгъ. Уый дӕр спорт у. Уый дӕр спорт у. Нӕ фӕрӕдыдтӕ. О, нӕ фӕрӕдыдтӕн. Фӕлӕ шахматтыл физрук кӕй хонынц, уый физкультурӕйы ахуыргӕнӕг. Уый мӕ фылдӕр уыцырдӕм сарӕзта ӕмӕ иу аидӕ шахматтӕй хъазыдтӕн. Германы Зауыр зӕгъы, ома мӕ ахуыргӕнӕг фылдӕр уыцырдӕм сарӕзта. Гъер, чи зоны дын хъӕбысхӕсты кой куы кодтаид, уӕд уыцырдӕм дӕр акодтаид дӕ фӕндаг, нӕ? Ахуыргӕнӕгӕй дӕр уӕддӕр бирӕ аразгӕ у. Адӕймагӕн, адӕймагӕн уӕлдайдӕр сывӕллонӕн хуыздӕр чи бацамона, стӕй йын йӕ миниуджытӕ йын чи уына, уымӕй бирӕ аразгӕ у. Сывӕллон йӕхӕдӕг чи зоны не мбары. Фӕлӕ йӕм иуварс иуварсырдыгӕй кӕсгӕйӕ йын зӕгъдзӕн, йӕ мӕнӕ кӕй кой кодтон, мӕнӕ кӕй дзырдтам, нӕ стыр тренер Дзанаты Бадыр Аслӕнбег, уый уӕртӕ иу рӕстӕджы куыста Грознайы кӕм. Уӕдӕ иу республикӕ уыдысты Цӕцӕны Мӕхъӕлы. Ӕмӕ уыцы ран иу гыццыл лӕппу тренировкӕтӕм цыдис, мин афтӕ зӕгъы, дам, дӕуӕн, дам, дӕ бынат уӕртӕ штангӕйы, мӕ дам, ацу штангӕ, ме арвыста. Олимпаг чемпион сси штангӕ. Мӕхъӕлон лӕппу. Мӕхъӕлон гыццыл лӕппу. Афтӕ йӕ къӕхтӕ. Ма уый тыххӕй зын бирӕ рӕзгӕ тренерӕй дӕр у, ахуыргӕнӕгӕй. Мӕнӕ Аслӕнбег, Дзгойты. Уырызмӕг, ме Сосланы кой кӕнӕм, уӕд йӕ бинонты дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ды зыдтай. Иууылдӕр. Уыдон та цавӕр адӕм уыдысты? Уыдон йӕ сӕ фыд дӕр уыди тынг парахат зӕрдӕ, ахӕм кӕуылты къӕдзӕх хуызӕн лӕг уыди, йас уыди. Йӕхи хуызӕн. Ӕз ма уӕддӕр афтӕ арӕх нӕ уыдтон, фӕлӕ уый фӕстӕ иннӕ фсымӕртимӕ та арӕх ӕмбӕлдыстӕм иууылдӕр. Сослан ма хӕрз гыццыл, фӕлӕ тӕппыртӕ уыди ахӕм гыццылӕй. Ӕмӕ Сергеимӕ кӕмдӕр фембӕлдыстӕм йемӕ. Ну та чи мы? Ӕна ме фсымӕр, ме фсымӕр. Ме афтӕмӕй мӕ зӕрдыл бадардтон. Пыхбахӕм тыппыртӕ уыди. Уалынмӕ дын, уалынмӕ дын иу цӕсты нал федтон ӕмӕ дын мӕнӕ ныццавта уӕлӕмӕ. Уыцы рӕхснӕг лӕппу, бӕрзонд. Мадам иу Сослан у, зӕгъгӕ, уӕд дисӕй лӕмардтӕн. Афтӕ ӕвиппайды айрӕзти, да, цасдӕр афтӕ рауади куыддӕр. Ӕмӕ куы федтон бынтон ӕндӕр. Ӕмӕ уый сӕвнӕлд код, уый куыд рӕсугъд хӕцыди, уӕззау уӕзы, уый хуызӕн рӕсугъд хӕцӕг. Йӕ фыццаг дунеон чемпионат рамбылдта иумӕ ссӕдзаздзыдӕй. Тегераны, Тегераны ма уыцы рӕстӕджы Ираны богӕлттӕ стӕй нӕргӕ кодтой ӕнӕхъӕн дунейы. Уыдон, уыдоны хуызӕн тыхджынтӕ. Ӕмӕ ирайнаг, ирайнагӕттӕ чи сты, уыдон ын ӕмдзӕхт сарӕзтой, ӕмдзӕхт сыстадысты. Ӕмӕ уый размӕ уым йӕхи тынг хорзӕй равдыста, Медведь нӕм уыдис, ӕртӕ хатты олимпиаг чемпион сси уӕззау уӕзы. Ӕмӕ Сосланы куы федтой, уӕд ирайнӕгтӕ хъӕргӕ ног, ног Медведь дам, ног, ӕмӕ сӕгӕй дӕр уалынмӕ олимпаг хъӕзтыты уый ӕвдай ӕртыккаг азы рамбылдта фыццаг хатт, иумӕ 20 азыдӕй. Иумӕ 20 азыдӕй хӕрзӕрыгон, уӕззау уӕзы. Ӕмӕ ӕвдай ӕхсӕзӕм азы та олимпиаг хъӕзтыты рамбылдта. Сӕгӕй акъахтой уырдӕм Ӕмӕ уый ныртӕккӕ Германы Сосланы кой куы нӕ уыд, ма мӕ гӕсгӕ зауы цавӕрдӕр худӕг кӕнӕ хъӕлдзӕг. О, ӕз дӕр ӕй, ӕз дӕр ма уый бафӕрсынмӕ хъавыдтӕн. Афтӕ фӕзӕгъынц, стӕй йӕ нӕхӕдӕг дӕр фенӕм, худӕгдзинӕдтӕ Сослан йӕхӕдӕг дӕр бирӕ уарзта. Ӕмӕ дзы Уырызмӕг дӕ зӕрдыл исты бадардтай? Ирахӕм ӕвиппайды схъуыды кӕнын ахӕмтӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕуи йӕхӕдӕг йӕхӕдӕг дӕр уарзта хъусын ахӕм хъӕлдзӕг ныхӕстӕм. Стӕй йӕхӕдӕг уыдис цӕгӕдӕр ахӕм хъуыстай, хъуыстай, стӕй уӕд иу ныхас загътаид, мӕ йӕ тӕккӕ бынат. Уый мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мӕнӕ йӕ Уый дӕр йӕ зондыл дзурӕг. Ого, зондыл дзурӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ххуыс кодта мӕнӕ йӕ тренерский хабар куы кодта, уӕд-иу мӕнӕ йӕ куыд ӕй схонон, Йӕ сывӕллӕттимӕ сывӕллӕтты хъомыладон куысты хъомыладон куыстыл дӕр уый дӕр уымӕй дӕр пайда кодта. Ӕмӕ тренеры кой кӕнӕм, хъомылады куыст дӕр хъомыладон куысты кой дӕр кӕнӕм, фӕлӕ Станислав ахӕм фарстмӕ мӕм фӕзындис. Ӕмӕ ныртӕккӕ та кӕд ды дӕ хъусмӕ гӕсгӕ дардзынӕ уыцы хъуыддӕгтӕм, ӕмӕ тренертӕ та сӕхӕдӕг цавӕр методикӕйы схонӕм афтӕ, цӕмӕй пайда кӕнынц Германы сабитимӕ, афтӕ схонӕм хъӕбысхӕцджытимӕ? Его азӕй азмӕ хосы методикӕ цӕстдард сывӕллӕттӕм ӕви нӕ? Уый тыххӕй дӕ Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма нӕ ивы, уый тыххӕй ма. Ивынӕй куы райдайай, уӕд кӕцырдӕм ахъаздзӕни, уыцы хабар уый бӕрӕг нӕй. Фӕлӕ сӕрмагонддӕрӕй мӕнӕ Казбек куыд загъта Дедиккаты? Мӕ дам иунӕг иунӕг хъӕздыг куыд фӕзӕгъынц, победитель дӕр нӕй. Уый тыххӕй ма тренерӕй йӕхӕдӕг куы нӕ уынат, ер мӕнӕ дӕ бон дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уырызмӕг, ӕз ма ахӕм хабар дӕр зонын ӕмӕ адӕймаг тынг тыхджын уыди, тынг тыхджын. Йӕ ном ын нӕ дзурдзынӕн, уый мын йӕхӕдӕг радзырдта. Ӕмӕ тынг тыхджын уыди. Фӕлӕ адӕймаг куы рацӕуы хъӕбысӕй хӕцынмӕ, мемӕ адӕм куы фӕкӕсынц, уӕд тыхсын райдайы. Мӕнӕ дыл адӕм куы зоной, ды дзы бирӕ тыхджындӕр дӕ, мӕнг фӕхӕрд уай, уӕд худинаг уыдзӕни, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы тыхсты тыххӕй-иу хӕрд кодта. Мӕн иу хатт адӕймаг уырыссагау Мӕскуыйы куы загъта, ты дам трус, уӕд афтӕ слазди. Уӕрӕсе дӕр рамбылдта уыцы аз, дунейы чемпионат дӕр рамбылдта ӕмӕ олимпаг хъазт дӕр рамбылдта. Ӕмӕ ма йын бузныг дӕр загъта, стыр бузныг дӕр. Гайттӕр дам ма мын уыцы ныхӕстӕм мӕ хъусы уыди. Уый цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъау, методикӕ ивдзӕни, уӕддӕр рӕстӕг размӕ цӕуы. Кӕмдӕр, мӕмӕ гӕсгӕ, раздӕр фадӕттӕ уыйас дӕр нӕ уыдис, цӕмӕй адӕм куы сӕм хъуыстон мӕнӕ картофтӕ дам-иу нӕхӕдӕг стыхтам, хӕйнаг-иу нӕхицӕн кодтам, афтӕ-иу рӕзыдысты сӕхӕдӕг. Стӕй мӕм гӕсгӕ уӕд ӕнгомдӕр уыдысты. Мӕнӕ уыцы ӕппӕт хабӕрттӕ куы кӕнай, уӕд ӕнгомдӕр кӕнынц адӕм. Кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр сты. Ныртӕккӕ куыд вӕййы, уымӕ гӕсгӕ тренировкӕтӕ бацыдтӕ дӕхиуыл дон ӕруагътай, ӕрхуыссыдтӕ ӕмӕ телефоны мидӕг. Кӕд телефон исты, куыд фӕзӕгъынц, исты хорз хабар уӕд кӕрӕдзимӕ бавдисынц. Иуӕй сӕ ныхас вӕййы. Ну, уыдон афтид нӕ, нӕхӕдӕг дӕр афтӕ стӕм, хъыгагӕн. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ, кӕд дзы исты ивы, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, куыд фӕзӕгъынц, современные реалии. Кӕмдӕр уже методикӕ дӕр баивта, уый тыххӕй ма дзы фӕзынди, куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ Кӕд уыди раздӕр уыйас велодорожкӕтӕ ӕмӕ цыдӕртӕ? Гӕнӕнтӕ дӕр уыйас нӕ уыдис, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр цымыдисаг Йӕ фадӕттӕ чи сты, йӕ фадӕттӕ ӕртӕккӕ ӕндӕрхуызон сты. Уӕд цы уыди, бахатыр кӕн, фӕлӕ мӕнӕ афтӕ уыдис, мӕнӕ рахӕсс-бахӕсс кӕй кодтой, ахӕм ахӕм тыл хӕцыдыстӕм. Нӕхи хъӕбысӕйхӕцджытӕ гауызты кӕй хонынц мӕнӕ мӕ сӕ кӕм ӕрӕвӕрдтаиккам-иу, уый дӕр нӕ уыди. Нӕ уыди, бынӕттӕ нӕ уыди, иу нӕ уыди, иу хатт ӕрӕвӕр ӕмӕ та иннӕ хатт та дӕлӕ та дам скъолайы дам мӕнӕ иу къласы ремонт кӕндзысты ӕмӕ уырдӕм цалцӕг цалынмӕ нӕ кӕнынц, уӕдмӕ рацӕут. Ӕмӕ уырдӕм иннӕ хатт та клубы сценӕйыл афтӕ-иу нӕ уыдис, мӕнӕ залтӕ кӕй хонӕм, залтӕ. Уавӕртӕ нӕ уыди. Уавӕртӕ нӕ уыди. Абон та зонӕм ӕй, алы рӕтты цавӕр бӕстыхӕйттӕ ис, уый. Уӕдӕ уымӕй уӕлдай мӕнӕ цы дзаумайы куы райсӕм, уыцы рӕстӕджы мӕнӕ трико кӕй хонӕм, гауызмӕ хъӕбысӕй хӕцынмӕ цӕуыл рацӕуы адӕймаг, уыдон дӕр уыдысты диссаджы дефицит кӕй хонӕм. Зын ссарӕн сӕ уыдис. Алкӕмӕ дӕр нӕ уыдысты. Нӕ уыдысты, кӕмӕ уыдысты. Станислав, ӕвӕццӕгӕн ды дӕр цыдӕр зӕгъынмӕ. Сӕ уавӕртӕ баивтой. Баивтой уавӕртӕ. Кӕй зӕгъын методикӕ дӕр баивта уавӕртӕм гӕсгӕ, фӕлӕ сӕйрагдӕр хабар алцыдӕр аразгӕ у тренерӕй. Цыфӕнды уавӕр дӕр нын куы радтой, ӕмӕ адӕймаджы куы нӕ уынай, мӕнӕ Уырызмӕг куыд загъта, чидӕр йӕ ныхасы руаджы олимпиаг чемпион штангӕ сси. Уавӕртӕ цыфӕндыгъуызон коймӕ тренер раст куы нӕ куса, уӕд цыфӕнды уавӕр дӕр. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ сӕйрагдӕр хабӕрттӕ чи сты, мӕнӕ тренерӕн цы раттынц, цӕмӕй сывӕллӕтты хъомыл кӕна. Уыцы иу хатт ма зӕгъын, уавӕртӕй фӕстӕмӕ гӕсгӕ ницы баивта. Уыцы фарстайӕн кӕд дзы гыццыл цыдӕр фӕзилӕнтӕ уыдонӕн уже сӕрмагондӕй ахуыргӕнӕг тренер йӕхӕдӕг зӕгъдзӕни. Уӕдӕ, Зауыр, махӕн дӕр нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ цалынмӕ ма нын ис цалдӕр уысмы, уӕдмӕ уал уын ахӕм фарст дӕр раттӕм. Гъер мӕнӕн ды дӕхӕдӕг кӕныс тренеры кой, ахуыргӕнӕджы кой ма афтӕ дарддӕр, фӕлӕ гъер зӕгъӕм, Андиаты Сослан ныртӕккӕ мах ӕхсӕн куы уайт, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ма мын уый тыххӕй дӕр Уырызмӕг ды дзуапп ратдзынӕ, ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, цавӕрдӕр фӕдзӕхстытӕ йӕм уайт ныртӕккӕ махмӕ, фӕсивӕдмӕ, адӕммӕ, цавӕртӕ уаиккой? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ фӕдзӕхстытӕ йӕ цӕсгомыл фыст уыдысты. Ома уӕздандзинад, мӕнӕ хъӕбысӕй хӕцгӕйӕ дӕр Сослан гӕдыми мӕнӕ ӕнӕуагӕй йӕхи равдиса, цы нӕ мбӕлы, ахӕм митӕ кӕна, гуымиры ми акӕна, уый йӕм нӕ уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕимӕ хӕцыди, йӕ ныхмӕлӕуджытӕ чи сты, уыдон дӕр ын стыр аргъ кодтой. Цӕцӕйнаг зындгонд богал Салман Хасимик. Уый афтӕ загъта, ӕз, дам, Сослан хӕрд куы фӕдӕн, зӕгъгӕ, уӕддӕр, дам-иу мӕхицӕй разылдтӕн, сӕрыстыр сӕрыстыр дӕн. Кӕмӕн фӕхӕрд дӕн? Сосланӕн! Афтӕ, дам, ӕй уарзтон, сты, дам, афтӕ ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыди. Сослан ма гӕсгӕ уыди, уӕддӕр амардым йӕхӕдӕг арӕх ӕрбацыди. Фӕлӕ куы нал и, уӕддӕр загъта, дам, мӕнӕн, дам, ме фсымӕр, дам, ме фсымӕр, дам, азди. Йӕ уыцы ӕгъдау чи, ӕвӕццӕгӕн, дзыхӕй йӕ кӕд нӕ дзырдтаид, уӕддӕр уый вдыста. Йӕ цӕсгомыл фыст уыдис. Йӕ цӕсгомыл фыст уыдис. Уӕдӕ уыцы дзуаппы фӕстӕмӕ мӕ гӕсгӕ ницуал ис бафтауын, ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлтты махӕн дӕр нӕ равдыст иу хатт мӕ зӕн кӕронмӕ рхӕццӕ, махӕн та бузныг абон ӕм кӕй саккаг кодтат, уый тыххӕй рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтат. Уӕдӕ Фӕрнджын ут. Бузныг. Уӕдӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах дӕр та уӕдӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм Махӕн дӕр та уӕдӕ нӕ куыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ айдӕ. Ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, кӕддӕриддӕр рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕниз ут. Уӕдӕ ныр та сӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ информацион службӕйы ныхасы бар уыдонӕн ӕмӕ та нӕ ног фембӕлдмӕ.